Aranba thabak touriba meeoi singi mayokta furup mayam punsinduna apunbagi thouna utthokpiyu Matam aduda eikhoi masel gi mari chetsinba hengatlakkani haina RK Sanayaima fongdokkhre ngasi liching jiri amadi all jiribam travel union AJTU ani nasinduna jiribam gi babupura da leiba PWD guest house da wangchokpa punna hingminasi haiba thoramda wafamasi man fongdokhibani Jiribamda Kundaminari Bakuki Yauna Tongan ba Furup ki meeoi singna saruyaduna pangthokhiba thoramadu social activist RK Sanayaima All Jiribam Travel Union ki President Remkum Mar Liching Consultative Committee ki Chairman Khumba Luang amadi All Jiribam Maira Paibi ki President Sagapam Susila Namaroiba meeoi singoina saruyakhi Thoramga Mari Lenina AJMP ki President S Susilan Haikebada Jiribam dangase fawba shanti ngakna thamnana bakhona tuna lakli masada kuki furuki meeoi singnasu mateng piduna saruk yaminase kuki furuki meeoi sing podium puduna chatpa tawbigano masana eikhoi dasu jingnaba phawanduna ngakliba shanti ase kaihanana ba machak oirakani haiki Imphal da langa ga su jiribam je peace ne de haira kanda eikhoi gi sing da leiriba kuki gi isin naw sing paite gi isin naw sing na mafi yoma ga gari da hapsalaga jiri khalom da asam lom da chen ba se asi lepi waina request tawjage maram di asina maram oira kanda punging da sarang na ba khara di eikhoi da sudum leita badi natte chen bi ganu Peace already, Lamina Saharadi, Igna Signa Yumduda, Tandu Litana Labiu, Bazar Kavada, Duma Koi Free Prank, or the Dunkanari, Equi Laminari, Kaunari, Punminari, Saminari, Hogi Supuli. I do the Karigi P. Omaga Salino, Hibagi, Tamoitina, Hangamadi, Hang Hiba. I say, Tobigano and I request Ozage. All Jiribam Travel Union ki President Remkum Marna Fongdokkhre Makoi su Jiribam da Santi Leina Leiba Pami Manipur Irang Horpadagi Fong Sanariba Matamda Jiribam da su Irang Thoke Taruraba Cherakta Kuki gi Yumama Mai Tharakpadagi Maduda Maram Moiduna Jiribam dagi Poyom Tauduna Chenakibani Adubu mayam-na eikhoi amatoina Santi Leina Leiminasi haibada eikhoina yaroidaba leiti haiki Date 3 the Iran Sahoban Churchanpur Sanda Imphal da Date 4 the Siga Zoom may thaba hore Zoom chak the tribal ki Zoom ne kun manga tarale ba Zoom chain de di upai lete ne ekhoi su mai tha sia de kadai da thaga di bong da thaba ga mudra tra da chain bane peace palm de ba ki chain banate ase ekhoi gi big brother majority maintain khara khangbiu hai sei request tawninga peace leader peace ki badang sa macha thum thok panina ko asi ki badagi ni ne chen ba majam se asi thok te na bagi ngasi gi meeting sina sin ba jaga dara se koi pura asa le ga lak pani ne ngasi dagi koi gi peace se hin da phajaga dara haina lak pani ba asa le ria ba adu na koi gi big brother ichina mai dai sing sina noi gi nakha da leiba tribe macha sing se peace oi na bagi khara sidi moi big brother gi khud da le re haina ide thajabane RK Sanayaima haikibada recognized Toraba Furup 34 by 35 na Kundaminaba eikhoi gi pai pu singna ngalingi matamdagi hoduna chei kayagi puwari gi khongchet amada semgat minarakhiba leipak amani maduda tongan ba awana kaya amasupuna mayok minarakhi masada Furup khudingda faba meeoi fataba meeoi sing loina leinaribani Hauzik tholi beirang asigi khudong chaba loduna fatraba meeoi singna thabak tawrokpa matamda furup amada taishinaba tawbigano Aranba thabak touriba meeoi adu mathakta furup mayam-na apunbagi thouna utthokpiyu Matam aduda eikhoi masel gi mari chetsinba hengatlakkani haiki Jiribam dadi hinginase wakalon se sta amaga mateng phangna chana sin hinnawi wakon se masi already community national to wakal lerme damukena session hanna hona ba thokta badi ki badagi from Manipur the thabak from the singi tainaba for example tainaba from the put thouna ra koirang thouna padamta from the labor singna the travel sino material sino ki badagi sena adu leiriba mayam khunamine mayam maratadi ki da chenbi no ai wakalon lere so nena ta da film badagi tel hodadi sigada ai wakalon badagi Aranba wakal da Aranba nena ta da film sin lay masi khana ba thabak orang maru wakon sing ko mari nena ta ko plan kale ko da kunjami ko dona magna koi tumli ponsiro de tumli ponsidi chana sinana himena ba sapan mena ba sinatana to palan bi le tesa khamina jamaru oyana kale